En nafna hennar Pétursdóttir, hún kemur hingað næst, hún er framkvæmdastjóri neytendasamtakana, hún spyr hvernig geta neytendur dregið úr kolefnisfótspori. Brynhildur er, eins og við vitum líka fyrirandi alþingismaður, er núna tekin við hjá neytendasamtökunum. Og það næstu. Þetta er ímælenda. Já, 5 minútur tíma. Kæra þakkir fyrir að bjóða neytendasamtökunum að taka þátt hér í dag. Þegar við að setja þessa ráðstefnu upp, þá fekk ég bara þessa fyrirsögn senda á mér, varst hún ágæt, en svo fór ég að hugsa þetta og eins og ég laði fyrirlestun upp, það er kannski spurningi frekar átt að vera, geta neytendur einhver breytt raunverulega? Og ég las grein fyrir einhverjum vikum á sem einhver Facebook-vinnu deildi sem að ég finn ekki aftur. En það er sérst pistlahöfundur kona að ég raunin að segja að við gerir ráð fyrir við allir einni sem svona umhverfisvænir meðvitaðir neytendur að við munum ekki einu sér ná að breyta neinu. Það sem við eigum kannski frekar eða kannski ekki frekar en við eigum að vera eyða tímanum líka í, það er að láta valdhafana skilja að þeir verði að grípa til aðgerða. Og fyrst því ég las að greina væri svona frekar pirruð að því ég vil trúa því að neytendur hafi í rauninni völdin, þannig að samtaka mátturinn ef við gefum skilabóð til framleiðanda, þá mun þeir auðvitað svara því en heimurinn er bara ekki þannig. Þannig að það sé í rauninni bara ekki raunhæft að gera þá kröfur að neytendur breyti og bjargi okkur úr þeim vanda sem við horfum í augu við. Og þeir tala yfirvöld, ég raunin bara tala hvort sem það eru sveitastjórnir, ríkistjórnir eða yfirvöld hvað er nafn sem þau nefnast. Og eitt dæmi það hvernig til dæmis yfirvöld hafa haft áhrif, það er þegar Evrópusambandi bannaði glóperur. Neytendur voru ekki að velja sparperur umfram glóperur. Það eru dýrari þegar þú kaupir þær, þó þessi ódýrari til lengri tíma litið. Þarna var tekin mjög svona afdrifarík ákvörðun, þar sem að framleiðendur píndust bara til þess að þróa sína sparperur, þannig að það yrðu eins og glóperurnar, þar sé að þægilega er í notkun. Og í raunin alveg bara rannsóknar efni af hverju menn er ekki að gera þetta í stærri stíl. Nú kann ég eitthvað á þetta hérna. Hvað geta neytendur gert? Ég ætla ekki að fara eitthvað djúpt í þetta því að þið vitið jafn mikið þetta og ég. Og þetta er eitthvað sem er í umræðinni, samgöngur. Þar eru stjórnvöld alveg að standa sig, hér á landi, myndi ég segja, Noregi og víðar, varðandi það að búa til innvið fyrir rafbíla. Það sem neytendur þurfa að gera það er næsti bíll sem er keyptur, það verður það rafbíll eða metanbíll eða tvinnbíll eða hvað er að heita nú. Við erum alveg að nota bílinn allt of mikið og ég er kannski bara að deila það með ykkur. Ég keypti rafhjól fyrir nokkrum vikum og þetta er albesta fjárfesting sem ég nokkuð tíma gert. Við döðsum eftir að við gerum löngu búin að þessu. Og maðurinn minn keypti líka rafhjól, við erum bara að elska þessi hjól. Og það sem að gerist er að þau komir inn í staðinn fyrir bílinn. Það eru svona vegalengdir sem eru langar, það er kannski pínur rigning, það eru brekkur og akureyri það sem ég býr. Og maður tekur rafhjóli og það er þægilegra en að taka bílinn. Það er ekki að leita bílastæði og þannig að þessu deili, þetta getum við klárlega gert við neytendur. Svo er allt þetta sem snýst að mat, við erum að henda mikið af mat, við erum að fljúa með mat á milli heimsálfa, við viljum fá vínberin okkar í Valdórssalatið jólin og þá fáum við vínberin frá Suður Afríku, þetta er bara lífstillin okkar. Þarna geta stjórnvöld auðvitað gripið inn í bann við matarsóun, það er hægt að beita ýmsum aðferðum. Hvað það varðar, svo erum við þetta líka að vera að borða fóðrið í meira mæli sem við erum að gefa dýrunum. Það tala mæþriði rækturlands í heiminum fari í dýrafóður. Fatnaður, það er, við erum að nýta fötun eitthvað miklu betur. Og raftæki vandræða vörur og við skiptum með síma annarkvort ár og fartölvur og það er alltaf ný og ný tækni og endistekki og þar fram til götunum. Svo er það ferðalögin. Það er bara gaman að ferðast og það er bara mjög óumhverfisvænt, en þannig að það eru bara. Og svo er það auðvitað fyrst og fremst það sem við viljum kannski ekki endilega heyra, það er að við þurfum að neyta minna. Þetta snýst ekki bara það að við endurvinnum og flokkum rétt og við beinum neyslunni í umhverfisvænni farveg, kaupum svansmert
krem í staðan fyrir ekki svagsmert krem, við þurfum bara hreinlega líka að minnka neysluna. Og af hverju erum við þá ekki að því ef við vitum þetta allt? Þá er það auðvitað eins og við þekkjum, við erum háð hagvextinum, við þurfum á neysluna að halda. Og ég get nefnt dæmi, svona sem kannski aukakennt. Það vilja þetta aldrei enn stjórnvöld vera ábyrgð á því þegar það dregur úr hagvexti, en það er enginn að fara allir út og segja, ok, nú skulum við róa okkur, hætti það hérna engar jólagjafir í ár, það eiga hvort er allir allt. Það er ekki skilabóð sem neinn er að fara að segja. Það fáum við samtök verslunar og þjónustu og svona framlegendur á mót okkur, ekki viljum við það. En það eru samtök sem heita Adbusters sem eru kannandi samtök, þeir kannast kannski við, það er svolítið svona aggressív og svona er berðast gegn neysluhyggjunni og mér skaman að fylgjast með þeim. Og þeir eru ábyrg fyrir þarna Buy Nothing Day, köftu ekki deginum. Og einhvern tíma er árum nokkuð mörg ár síðan þá ætluðu að auglýsa í nokkur svona bandarísku stórblöðum sem sagt áskorun köftu ekki daginn og hvetja bara bandaríkjumenn til að minnka neysluna. Og þeir fengu ekki auglýsinguna birta vegna þess að blöðin sagði þetta er bara andstætt efnahagsstefnu bandaríkjana sem er einmitt bara farið út og kaupið. Og svo er gaman að neyta, það er gaman að fá jólagjafir. Og síðan er djúft á upplýsingarnar og okkur neytendum er vorkun. Ég til dæmis persónulega áhuga á pálmolíu, hvaðan hún kemur og það er vandrað að vara. Hún er í mjög mörg bæði matvörum og snyrtivörum en meira sé ég sem veit að það er verið að framlega pálmolíu á einhversan hátt. Ég á mjög erfitt með að finna vöru sem ég get verið viss um að sé með almennilegri pálmolíu þar sem ekki búið að ryðja burt einhverjum viðkvæm hérna skólendi. Þannig okkur er vorkun þó að vissulega séum við með ýmsa merkingar eins og svaninn og fleira. Síðan er þetta sem ég kalla rebound effect, ég veit ekki alveg hvort það er ekki frá hvers einkenni. En þetta er sem sagt rannsóknir sem verður að gera sína að þegar við drögum úr neyslu á einhverju sviði, þá aukum við það nægilega bara á öðru sviði. Þannig að fólki sem að segir, ok, nú er ég hætt að bara kjöt eða allir minnka það, en ég fer í hérna asjúferð í staðinn. Ég ákvað sjálf eitthvað, ég ger svona neytendatilraunir á sjálfri mér og ákvað að kaupa ekki föt eitt árið. En auðvitað var ég búin, auðvitað gerði ég það því ég leitin í fataskápinu ofbauð og lifði af þetta eina ár en var náttúrulega mætt á hurðar húnin á hérna Geysi á janúar útsöluna þarna 7. janúar. Æ, það var svo mikil uppsöfnuð þörf. Ég veit ekki hvort þetta gróft af mér, en þetta var bara í fréttum, þannig að ÁTVR verður bara að lifa með því. En sem sagt, mér er svona eiginlega bara fallast hendur því ég les svona. Og þetta er ekki eina ríkisstofnunin sem er að kaupa landkrúsirjeppa. Það eru alveg fleiri. Og hvað er þetta máli með að það sé ekki hægt að keyra út af landi nema að jeppa? Bý út á landi og það er sem sagt vegagerðin, hún mokar vegi og ef menn ákveða fara ekki í vörutalningin og kópaskeri akkurat í hérna þegar dýpsta lagðin gengur yfir landið í febrúar, þá er ekkert mál að keira landið á bara með kannski nagladekk eða fljúa til Akureyrar eða Egilsstaða. Þetta finnst mér bara að vera lélega afsökun og mér finnst það ekki lagi að vera að kaupa. Ég vekkit móti landkrúsir. En ef hið opinbera getur ekki druslast til að kaupa vistvæna bíla, þá veit ég ekki hvar við erum. Já, ég sé að þetta eru réttar glærur því að þið óvart. Ég hafði óvart sett inn hvaða ráðherrar þetta voru og hafandi verið í pólitík, þó ég sé það ekki lengur, þá koma kannski illa út, en sem sagt, ég var aðeins fylgst með þessum málum og verið með fyrirspurnir og það er fremdi götunum að hérna, þetta er allt sem er að gerast bara á undanförnum kannski 3 árum. Og ég hafði greinlega að fara hvað að skoða þess að landkrúsirjeppa, þeir eru greinlega eitthvað, það er eitthvað varð í þetta, en þú veist, ríkisstjórn verður að vera í farabroti, það er bara þannig. Ekki koma á tillitögum, ég er ekki að tala Björtu vinkonu mínu hérna, en ekki koma á tillitögum með einhverja ræður og eitthvað parísar og eitthvað og kaupa svo landkursir eppa.
Ok, síðasta glæran held ég. Sænsk vinkona mín sagði fyrir mörgum árum, hún býr á Íslandi núna, hún sagði þið eruð í rauninni náttúruverndarsinnar fyrst og fremst. Og ég er svo mikið spáð í þetta vegna þess að ég held að þetta sé alveg rétt. Og það kannski ekki skrítið að því við bara búum á Íslandi þar sem að það eru þessi átök um virkjanir og eigum þessa náttúru og þar fram til götunum. En við gleymum þá kannski umhverfisvendinni. Við erum upptekin af verksmiðjunum sem á að byggja hér, en við erum ekki spáð í verksmiðjunum í Kína sem eru að framlega dóti sem við síðan kaupum. Við erum einhvern veginn minni á að gera því. En fróðir menn segja mér líka að náttúruvend sé oft upphafið af, við byrja á náttúruvendin og svo færir menn yfir í umhverfisvendina. Mér finnst við svona að vera að komast í umhverfisvendina. Auðvitað þarf þetta að vera bæði. Við þurfum að vera bæði náttúruverndarsinnar og umhverfisverndarsinnar. Það mjög mikilvægt að stjórnvöld búi til rétta kvata og ég verð að nefna til dæmis dæmi að á Akureyri byrjuðum við að flokka allt lífrænt sorp 2012 minnum við 2013 og það molta í Eyjafirði þar sem að norðlenska fer með sinn lífræna úrgang og allt þetta sem það búi til molta úr öllum þessum lífræna úrgangi. Hvað gera stjórnvöld? Þeir veita heimild til, fyrir því að þessi opnuð gröf í Húnavatnssýslu nokkrum árum síðar. Þannig að þar fara bara menn með sláturúrganginn og urða af því það ódýrara. Þannig að hvernig í fjárunum má það vera að það sé ódýrara að urða en að fara með í moltu sem versmiða sem að var reist og auðvitað kostar umhverfisvend. Þarna hefði ég, eins og vinkonum minn sem skrifaði pistil sem manni eitthvað heitir og veit hana, auðvitað átti ég reist eitthvað í pottunum og við vorum eitthvað að ræða þetta þarna okkur er, hvað þetta var fárulegt. Ég settist aldrei niður og sendi tölvupóst á umhverfisráður og sagði, hvað í gangi hérna? Af hverju eru það að opna gröf og urða þegar það yfirleitt markmið að hætta að urða? Opinbera verður að ganga á undan með góðu fordæmi og stjórnmálamenn og konur eiga ekki komast upp með að dömpa vandanum yfir okkur neytendur. Tek sem dæmi, svansmerta vörur. Hérna, það val, ég get valið svansmerta vöru, hún umhverfisvænni, það minni kemísk efni, það ekki ilmefni í snyrtvörunum og það fram til götunum. Við af hverju eru þá ekki bara allar vöru svansmertar? Við erum sérst að segja hérna eru svona vöru sem eru framleitar á eins umhverfisvænin hátt og mögult er, en því neytendur hafi líka valum að kaupa með verri efnum og minna umhverfisvænu vörur. Ef þetta er raunverulegu vandi, umhverfisvandin, þá eru þetta bara framleitar svansmerta vörur. Og það sé prinsipin ekki hægt að því svansmertu vörurnar eru alltaf hlutfall af bestu vörunum, en þið skiljið hvað ég á við. Að allir komast á sama stað, þá ég að meina stjórnmálumenn fara ekki að taka einhverjar mjög brjálaðislega óvinsælar ákvarðanir. Þeir verða að finna að það sé stemming fyrir þeim í samfélaginu, það sé þrýstingur og það sé raun að vera að biðja þá að gera hlutina. Þeir mega gjarnan vera framsýnir, eru það ekkit endilega alltaf, þannig að við þurfum líka að þegar okkur ofbýður fínt að fara með margnotapokan í búðina en sendur líka skilaboð þarna út til þeirra sem að sækjast eftir atkvæðanum okkar að við viljum að þetta mál sé sett á dagskrá og okkur sé hjálpa til að vera góðum neytendum, umhverfisvænum neytendum. Takk.